Bulduk hocam. Siz ta Giresun'dan gelip gidiyorsunuz. Şimdi yaklaşık olarak herhalde bir 6 aydan beri falan horlama protezi kullanıyoruz. 4 aydır. 4 aydır. Evet. Size tedavinin seyri hakkında bazı sorular soracağım. Tamam. Belki bu tedaviyi merak edenler için aydınlatıcı olabilir. Şimdi siz buraya gelmeden önceki olan duruma geçelim. Ne gibi sıkıntılarınız vardı? Neler yaşıyordunuz? Bir kere akşam mesela işten geldiğim zaman yemeği yedikten sonra belli bir süre sonra uyuklamam başlıyordu televizyon izlerken. Ve kendimi alamıyordum. Yani engelleyemiyordunuz. Engelleyemiyordum yani kendimi. Sabahları mesela kalkamıyordum. Kendim tek başıma kalkamıyordum. Annem veya babam kaldırıyordu beni işe gitmek için. Mesela yatarken sırt üstü yatamıyordum, tıkanıyordum. Uyku içerisinde öksürerek, tıkanarak uyanıyordum. Kendi kendinize uyanıyor muydunuz? Şöyle tabii, tıkanarak uyanıyordum. Ya bu aslında hastanın çok ileri evreye geçtiğini göstergesidir. Peki boyun terlemeleriniz oluyor muydu? Yok, boyun terlemem değil de ağız akıntım oluyordu. Oluyordu. Çok oluyordu. Ağzım çok akıyordu. Evet. Yani ne kadar uyursanız uyuyun sabahleyin peki yorgun mu kalkıyordunuz? Aynen öyle hocam. Peki bu sizde huzursuzluk veya gün içerisinde isteksizlik yapıyor muydu? İsteksiz tabii. İşte çalışırken isteksizlik oluyordu. Evet. Sonra siz bizi buldunuz, geldiniz buraya. Sizi internet üzerinden ilanlarınıza buldunuz, geldiniz. Peki sonra siz bu protezi biz size yaptık. Ondan sonra peki eski sıkıntılarınızı göz önüne aldığınızda neler değişti hayatınızda? Bir kere uyku konforum çok arttı. Daha önce hiç uyumuyormuşuz biz. Evet. Yani şöyle söyleyeyim, cebelleşiyormuşuz uykuyla. Onu anladım yani. Şu anda gayet rahatım. Bütün şeyler azaldı, kesildi yani. Evet. Peki o sabahları mesela daha dinlenmiş bir şekilde kalkıyorsunuz. Gün içerisinde kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Gayet dinamik. Dinamik hissediyorsunuz. Evet. Yani şu an her şey o zaman... Tabii ki. Yani sabah güzel. Ben kendim tek başıma kalkabiliyorum yani. Kimsenin yardımına ihtiyacım olmadan kalkabiliyorum. Güzel, haberleri sevindik o zaman. Bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Görüşürüz. Görüşürüz.